Botanik bilimciler açıkladı. Enginar, karaciğeri %94 oranında yeniliyor. Karaciğer tedavisi için kullanılan Osmanlı formülü Mahmut Efendi enginar macunu, olgun bir enginardan tam 20 kat daha güçlü etkisiyle yağlanmaları geçiriyor, kolesterolü ve şekeri düzenliyor, karaciğeri yeniliyor. Sindirim sistemine de etki ederek mide sorunlarını gideriyor. Sabah akşam Mahmut Efendi enginar macunu tüketen herkes sapasağlam bir karaciğere ulaşıyor. Daha sağlıklı, daha güçlü, daha mutlu bir yaşam sürüyor. Deneyin, yenilenin. Mahmut Efendi enginar macunu.